après les chats, après les chiens et après les oiseaux, place cette semaine à un nouveau sujet animalier dans Blow Up consacré aux chevaux. Car des chevaux au cinéma, il y en a. Des chevaux filmés de loin, ou des chevaux filmés de près, des chevaux en plein désert, ou des chevaux en pleine rue, des chevaux blancs ou des chevaux noirs, ça d'accord, mais aussi des chevaux rouges ou des chevaux verts, des chevaux au pas, au trot, au galop, et hop. Bref, des chevaux au cinéma en veux-tu en voilà, de quoi bien évidemment faire un petit point sur la question. Bonjour monsieur. Bonjour aussi. Alors tout d'abord, de nombreux films de l'histoire du cinéma décrivent la relation très forte qui peut lier l'homme au cheval. Dans Heureux qui comme Ulysse par exemple, Fernandel fait tout ce qu'il peut pour sauver le cheval Ulysse, promis à une mort certaine. Mon cheval, ma Camargue et moi. Mais sinon, ce sont plus souvent des enfants ou des adolescents qui se lient d'amitié avec les chevaux, notamment, exemple canonique, le jeune Folco et l'a priori indomptable Crin Blanc dans le film d'Albert Lamoris, ou plus récemment le jeune Albert dans Cheval de guerre de Steven Spielberg, qui s'apprête à amadouer le cheval Joey avant de partir au front avec lui. C'est que le cheval est toujours le fidèle compagnon, le complice indispensable, presque l'alter ego. En effet, que serait Lucky Luke sans son cheval Jolly Jumper? Que serait le baron de Munchausen sans son cheval Bucéphale? Et que serait enfin Zorro sans son cheval Tornado? Mais encore. Eh bien le cinéma d'animation, Animal oblige, a souvent fait la part belle aux chevaux, en tous les cas récemment. Il y a le cheval sauvage Spirit, du côté des studios DreamWorks, ou Maximus, le cheval de réponse, du côté des studios Disney. Et puis il y a, dans un genre très différent, Panique au village des Belges Vincent Battard et Stéphane Aubier, et leur cheval qui sait à peu près tout faire, conduire une camionnette jaune, prendre une douche, taper à l'ordinateur et jouer du piano. Et voilà. Mais encore. Eh bien un genre, évidemment, est intimement lié au cheval, le western, avec ses cavaliers solitaires, ses hordes sauvages, ses charges héroïques, ses chevauchées fantastiques. Mais à part ça, eh bien si les chevaux sont parfois en liberté au cinéma, comme ici au début de Flicka, ils sont le plus souvent capturés, comme dans Les Désaxés de John Huston, au grand désespoir de Marilyn Monroe. Des chevaux qui sont ensuite dressés et que l'on apprend à maîtriser, comme Marina Hans entraînée par Bruno Ganz dans Sport de filles, ou comme Guillaume Canet entraîné par Marina Hans dans Japlou. On la laisse là-dessus? Sinon, qui dit dressage et spectacle de chevaux, dit Bartabas, et donc toutes les captations qu'il a pu filmer tout au long de sa carrière, comme ici son spectacle Eclipse à la fin des années 90. Et puis n'oublions pas le rodéo, une institution américaine qui rebute une nouvelle fois Marilyn Monroe, mais cette fois en couleur dans Bus Stop, un sport dans lequel excelle Steve McQueen dans le Junior Bonheur de Sam Peckinpah, et dans lequel excelle également plus récemment Matthew McConaughey dans Dallas Buyers Club, en tous les cas avant que sa maladie ne se déclare. Enfin pour rester dans la compétition, le cheval est l'objet de nombreuses courses. Les courses de chars célébrissimes dans Ben-Hur, mais aussi les courses à cheval dans le Grand Ouest américain, comme celle longue de 1000 km que va peut-être remporter Gene Hackman à bout de force dans La Chevauchée sauvage. Et puis il y a les courses hippiques, qui ont de tout temps passionné des cinéastes aussi différents que Michael Mann dans la série Locke, Charles Demeaux dans Stretch, ou Fabien Antoniente, et oui, dans Turf, des courses hippiques que regardent avec une certaine délectation Christopher Walken et Grace Jones dans Dangereusement Vôtre, ou encore les Marx Brothers dans Un jour aux courses. Here, keep me posted. Sans oublier Audrey Hepburn, très en verve, dans My Fair Lady. Come on, Dover! Move your blooming ass! Oh my dear. Enfin, qui dit course hippique dit Paris, donc argent, donc hold-up, et donc Sterling Hayden dans l'ultime razzia de Stanley Kubrick. Mais encore, eh bien si le cheval est bien souvent dressé et dompté au cinéma, on ne compte plus les scènes où celui-ci se cabre et se révèle finalement incontrôlable. C'est Marlon Brando, parti dans une course folle dans Reflet dans un œil d'or, ou c'est Tippi Hedren dans Marnie d'Alfred Hitchcock, et ces courses folles se finissent toujours par des chutes au sol, dans Le ruban blanc d'Anneke, ou dans L'eau, dans Le brigand bien-aimé de Nicolas Ray, et pas qu'une fois. Du coup, le revolver et l'exécution, notamment dans le True Grit des frères Cohen.
Tout ceci nous fait penser que le cheval est intimement lié à la mort. Le cheval en effet accompagne souvent l'agonie des personnages, comme celle de Vincent Gallo dans Essential Killing. Il assiste également à la mort dans Tu ne tueras point de Kieslowski, contrebalançant par sa quiétude la sauvagerie d'un meurtre. Sinon, n'oublions pas que dans Viva Zapata, le cheval blanc comprend longtemps avant Marlon Brando le guet-apens bientôt fatal orchestré par l'armée mexicaine. Enfin, on ne compte plus les visions fantastiques de chevaux au cinéma annonçant bien souvent le pire. C'est le cheval blanc de mauvais augure qui trône au milieu du salon dans Twin Peaks, ou ce sont les chevaux noirs qui accompagnent la mort de Lee J. Cobb dans Les 4 cavaliers de l'Apocalypse de Vincente Minnelli. Car c'est connu, l'Apocalypse est depuis toujours lié aux chevaux, sans doute la raison pour laquelle Lars von Trier filme cette scène pré-apocalypse dans Mélancolia. Sans doute également pour cela que Frank Darabont filme cette scène post-apocalypse dans le premier épisode de la série Walking Dead. Enfin, pour terminer cette évocation sur une note un peu plus gaie, n'oublions pas la charge érotique souvent associée au cheval. C'est Marlon Brando dans le déjà cité Reflet dans un œil d'or, qui a bien du mal à contenir son attirance pour Robert Forster, surtout lorsque celui-ci soigne les plaies de son cheval. Ou encore bien sûr l'adolescent d'Equus de Sidney Lumet, qui développe une relation plus qu'amicale avec son cheval. Sans oublier Jane Fonda, chevauchant son bel étalon dans Les Histoires extraordinaires d'après Edgar Poe. Enfin, il y a cette célèbre vision fiévreuse de Spencer Tracy, alias Dr. Jekyll, alias Mr. Hyde, dans le film de Victor Fleming. Bref, si on ajoute Robert Redford qui murmure à l'oreille des chevaux, et les chevaux qui parlent à l'oreille de Louis de Funès dans Fantomas, Alors, qu'est-ce qu'on fait? Commence à se faire tard. Le cheval parle. si on ajoute le cheval dans le lit de Literi dans Y a-t-il un pilote dans l'avion, I've got to go to the airport. et le cheval mort dans le lit de John Marley dans Le Parrain, si on ajoute la licorne au propre, puis la licorne figurée de Blade Runner, sans oublier le cheval de plomb de l'étalon noir, le cheval mécanique de Carne, et les chevaux du manège de l'Inconnu du Nord Express, on peut dire que les chevaux sont au cinéma partout, et montés par à peu près tout le monde, de Sylvester Stallone dans Rambo 3 à Harrison Ford dans le premier Indiana Jones, en passant par Arnold Schwarzenegger dans True Lies, ou par le commandant Van der Weyden dans la série Petit Quinquin de Bruno Dumont, mais avec un peu plus de difficulté. Tout ceci nous a donné, comme d'habitude, des envies de classement. Avancez, avancez. Ah putain. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui de nos meilleures scènes liées, de près ou de loin, aux chevaux au cinéma. Là-haut. Non. Allez, marche. Doucement. Tenez balle crinière. Hein. Allez, marche. Notre numéro 5, commençons par une scène que nous aimons tout particulièrement dans le R de Milos Forman. En plein Central Park, Treat Williams et sa bande de hippies louent un cheval et s'apprêtent à murmurer des mots doux aux oreilles des jolies cavalières. Sodomy, fellatio, cunnilingus, pederasty. Father, why do these words sound so nasty? Masturbation can be fun. Join the holy orgy, Kama Sutra. Notre numéro 4, continuons en chanson avec On connaît la chanson d'Alain Resnais, La Garde républicaine, André Dussolier, Alain Bachung. Ça m'impressionne toujours, moi. C'est beau, hein? Mes circuits sont niqués, puis y a un truc qui fait masse. Courant peut plus passer. Non mais t'as vu ce qui passe. Je veux le feuilleton à la place. Oh oh, vertige de l'amour. Tu te chopes des suites.
doit être difficile à porter. Non, au contraire, c'est mon valeur. Notre numéro 3, pas facile d'enchaîner après on connaît la chanson, alors convoquons l'une des apparitions les plus surréalistes de l'histoire du cinéma dans le Sacré Graal des Monty Python. Notre numéro 2, quelque chose de très très différent, avec le tout début du Cheval de Turin de Béla Tarr, dont voici un échantillon de 2 minutes, parce qu'on est comme ça, une voix dans le noir, puis un plan séquence en musique, l'art de l'ouverture cher à Béla Tarr, poussé à un certain paroxysme. 1889. január 3-án Torinóban Friedrich Nietzsche kilép a Via Carlo Alberto 6-os számú házának kapuján. Talán, hogy sétáljon egyet, talán a postára, a leveleiért. Nem messze, vagy akkor már nagyon is messze tőle, egy konflis kocsis, csökönyös lovával bajlódik. Hiába noszogatja. A ló nem mozdul, mire a kocsis, Giuseppe, Carlo, Ettore, elveszíti a türelmét, és ostorával verni kezdi az állatot. Nietzsche a csődülethez ér, s a dühtől már tajtékzó kocsis kegyetlen színjátéka ezzel be is fejeződik. Az óriás termetű, dúsbajuszú úr ugyanis váratlanul a kocsihoz ugrik, és zokogva a ló nyakába borul. Házigazdája viszi haza. 2 napig mozdulatlanul és némán fekszik egy heverőn, míg kimondja a kötelező utolsó szavakat. Mutter, ich bin dumm. Aztán szelíd háborodottként anyjas nővérei felügyelete alatt még 10 évig él. Hogy a lóval mi lett, nem tudjuk. Enfin, notre numéro 1 est une évidence, car oui, le cheval est depuis la nuit des temps synonyme de liberté, alors la fin de Quand la ville dort de John Huston, attention spoiler, Sterling Hayden a passé tout le film sous les verrous, puis dans la pénombre de la ville, il fallait bien qu'il termine sa course folle en plein jour, à la campagne et au milieu des chevaux. Dick. Oh, God. Oh, my God, Dix. Allez, doucement, mes mères. Allez, oh, t'es belle. Ah, t'es belle.